Usar dagiti spineboard, floating device, rescue tube, can throwbag, timapog dagitoy nga individual, anangalaw ti maysa a pasyente. Paset daytoy ti water search and rescue with motorized handling training. Dagiti patapulo ket maysa nga individual, manipod iti PDRRMC, apakairamanan dagiti kameng ti PDRRMO, PNP ken BFP, kas panagsagana, no ada dumteng a kalamidad, babaen iti La Trinidad Disaster Risk Reduction and Management Office. Aramidan tayo tatais how to extricate a patient, unconscious patient, in a controlled environment. Kasi nubigat kami, hindi tayo karayan para just with water. The first day medical man, so basic swimming da. Second tata is say medical man lang self-rescue. Tata is team rescue lang, using the equipments that they have. Maysa ni Sharina kadagiti agdadamotin na sa OA training, ken bigbigan na adakel atulong daytoy nga aktibidad no bilang man adda bagyo. Manahan nga panagidawdawat na daman iti kumasumanggbay nga bagyo nga mangitupak iti nagaduunay nga danom ditoy probinsya nga Abra. Kayan iti responders iti Abra nga agrespond no anyaman iti kalamidad nga panmiikwa i-rescue. Since na-train kami iti wasar, in the future no may paulo mi man dagito nga ganwat nga in kami inadal agbalin isuna nga sanggamin to nunto da kami ti mapan ag-rescue. Ken in the future ma'am, mahanto nga kasapulanan iti Abra iti gala ti augmentation from other national line agencies, for example the PCG and the Navy, kasi amuminton no kasatno ti mapan ag-rescue iti water. Maisurupay ti panagaramat kadagiti available rescue motorboats iti probinsya. Ka-importante yan na dito preparation, kasi it is much better to prepare rather than unprepared as into adati didigra or disaster. Agpaot ti water search and rescue with motorboat handling training itinnem nga aldaw. Jessica Boreta, Balitang Solid North.